Ni asenok den Tanabuba Chubatem tapu 4, iba nungi tukong 1 nungi 7 tashi züngner. Yangi otsü tajung ka shia lir. Anungji Tanabuba Chubatem tapu 4, 1 nungi 7, ni yamai asenok den azünger. Tang ainkartem chir kibutsü rongnung tetsür keti Elisha dang ashi, Ne tenzüker, kü kinungpo süogo, aser ne tenzükeri Kibuba tsübua liasü ta nai metet. Aser ozü chir ana alar südaktsütsü anir aotsüba sentem agütsür arua lir. Aser Elishai la dang ashi, Na asoshi ni kechi inyaktsü, kü dang shiangma. Ne kidang kechi lir? Aser lai ashi, Tutsü pongdang ka dak alema, ne kilitsür ket nung kecha maka. Idangji Elishai ashi, Wang, ne kiyonger ajak nungi pongdang, oda pongdang tazüng apuang, ishika dangbo maputsüla. Aser na aitsü, aser na aser ner jabasotem kishi shibangang, aser item pongdang ajak nung shiokang, aser koba sünga lir aji nai akinena yuang. Anungji pa nungi la ao, aser la aser lar jabasotem kishi shibang, parnoki pongdang la dangi benra aru, aser lai shioktsü. Aser kodang pongdangtem sünga liasü, lai lar jabaso dang ashi, Ano kü dangi pongdang ka bener arung. Aser pai la dang ashi, Joko pongdang mali, aser tutsü ayimbaji anen. Idangji la aru aser Tsüngrem nisung dang ashi, aser pai ashi, Elishai ashi, Wang, tutsüji yokang, aser na sentsü awang, aser tanüngba madak na aser ner chir taküm liang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. June 11 aonung, iba sentep nung koinaka tener Tsüngremi moajangma, ni sarasademdi. Temeimba Tsüngrem, nai anogo ka nungi ka ta onok ania arudang, atangji küm sitema aodang tajungba akümba taküm kaka ta onoki amanger, aser yamaji alitsü nüngdaker, aser tanü iba asoshi ne tenüng asanger. Aser Kibuba Tsüngrem, ano ne o, onoki lenmang balala nungi angatsü moatsüba maongka asoshia ne tenüng asanger. Aser iba o dangi onok meyipa, ne o agi onok Kibuba Tsüngrem süngtsütsü, taküm o agi angashiba dang masü, saka onok taküm melenshitsütsü, taküm renloka aotsü, aser taküm jaklatem, taküm tangatetbatem, Kibuba ne o nungi tetuyuba tajung oa, ibaji akümli piyong, taküm nung benshiaotetba temoatsü kümdakjang ta kümtetdakba tulusang Tsüngrem tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi ajak ne meyong sangma. Amen. Yangi asenoki otsü ka angur. Aser iba otsüji Elisha ainker dangi tetsür ka, amitsür ka arua agi lai la nüngdaktem ashiba asenoki angur. Tanü asenok Tawang Ao Theological Association longküm nung lia tembangogo. Aser tanü putu nung Tsüngrem tenzüktsüburtem theology azünger. College nung azünger, kidang nung ya azüngtsü akoker. Aser Tejen Lai mapang nung ainker kümnertem, mesüra akümtsüburtem, jaliba purtem, parnoka theological college ama parnok senteper külen ibaji sayuba angazükba institution liasü. Aser iba nung atalokba, mesüra iba dak sendakba nung atalokba otsü ka asenoki yangi kanga dang junga angur. Aser iba otsü nung ashiba ya tetsür ka liasü. Ainkartem chirtem kibutsü rongnung tetsür kati Elisha dang ashi ta shia lir. Anungji ainkartem chirtem koba institution liasü yangji aliba, yangji ali rongnung tetsür kati Elisha dang ashi, ne tenzüker, tetezü iba kinungpo ya yangji liasüba, ne tenzüker kibong nung item timtem lir ta sür ashibaji, number 1 ji kechi ashi, la tebilemtsüji, la kinungpo tajung ka liasü. Kinungpo jagi Tsüngrem tsübua liasü. Kinungpo jagi Tsüngrem junga tenzüka liasü. Aser kinungpoji Elisha ya meteta liasü. Aser iba nisung tajung Tsüngrem tenzüker training agia alisangji sadok. Anungji iba mulungko aser mangyimji bener la Elisha dang teyari meshitsü aruba angutsü. Tanabuba tebilemtsüji sadokba jagi la mitsür aküm. Tanabuba tebilemtsüji kechi, kinungpo asüdangji sentsü aika toktsür asütsüsa aküm ta asenoki angur. Anungji Kibuba tsübua alisang kinungpoji asü, aser ozü chir ana alar südaktsütsü anir aotsü sentem agütsür arua lir ta tukong ka nungji tatemlen shia lir. Iba nisungba ya talangka shirangba agi asü, mesüra bangla kibong timtem tanur aika aliba agi asü, mesüra bangla tanga shisabulu agi asü memetet, jabaso ana dang liasü aserji tanurji o masütsü akok. Saka pa talangka shiranga aliba agi asü masür sentem aika agia liasü. Sen interest nung aika dang apur liasü. Anungji sentsü aika toktsür kinungpo asü, aser kinungtsüji kinungpo mulung asüba mangyimtsü asü, mesüra bangla sentsü atema bilemtsü ta timtema aliba ma nung, sentsü meshirtem sentem agütsürtem to aruagi, par yimya ama, Yihuda nunger yimya ama, sen sentsüji mutetra, par jabaso anaji sentemji magütsü ma tashi, alar mapang yaktsü atema, sen akar aputsürtemi ani arua liasü. Arutsü ta threaten asüba masü, saka arua liasü ta yangji angutsü. Iba ainkar training agi sang yabo shirang shiji nung indokba asütsü akok. Saka tanü putu nunga ano pastortemi ajangshibatemji kechisa ajangshir ta asünung, kinungpotem aikati, kinungtsü alir ko saka yangi kinungpo ka otsü ashir asünungji, kinungpotem aikati, pa taküm liba liru majungba agi, aji ajem mazükba agi, aser pai chia ajemba agi, sentsü aika tsüa yutsür, ano iba aji ajem nung adokba timtem to anebaludang sentsü aika tsüa yutsür, kinungpo asübaji dang masü, saka kinungtsü la taküm tebuyong, sentsü awaka momatsüsa toktsür asüba tema onoki ajurur. Aser iba tetsür la ya, kasa jenjang nung mesaka sa sentsü aika toktsür asüba kinungtsü ka liasü. Tasembuba nung, tanur ana ang ali nung, tanur anaji sentem agütsürtemi, par jabaso anaji sentsü melen alar bener aotsü arua lir. Tetezü aji tang arua agi lir ta ashirba. Aser iba sülen pezübubaji kechi ta asünung, la ya tanga mapa aika inyaka aliba nisung masü ta angateter. Anungji kinungpo Tsüngrem tenzükba nungi aba agi aliba dang ashi, tanga lenmang kecha makai aliba tetsür ka liasü ta asenoki angateter. Anungji laji kibongji kanga dang tatenten nung tushia tetsübu jenjang nung aliba mapang ka nung, par principal ba ama to Elishaji arura ta angazüka, Elisha dangi oar külen la tushi otsüji ashi, aser aji angar külen Elishai ashibaji, ni na koda yaritsü Aser Elishai la dang ashi, Na asoshi ni kechi inyaktsü? Kü dang shiangma. Aser lai ashiba, Shiangma, ta süakülaji, ne kidang kechi lir? Aser lai ashi, Tutsü pongdang ka dak alema, ne kilitsür kidang kecha maka. Anungji ni iba onük ya, tanü jembiba onük ya, tutsü pongdang ka ta agütsür, a jar of oil. Tutsü pongdang ka. Anungji Elisha jagi tetsürla dang asüngdang, Ni na atema kechi inyaktsütsü? Kü dang shiang. Ner kidang kechisa kar? Idangji tetsürla ashi, Tutsü pongdang ka dak alema, ozü kidang kecha maka, ta lai otia ochishia shi. Jangratemtsü kaji ya lir. Elisha yagi pa yabo sanya tinya inyakba ainker ka asünungji, Ai, na kechisa nüngdak? Ai, ni aji aji nüngdakra, aji aji nüngdakra. Ta aser Elishai sarasademtsü nung, na kidangi meyipa oang ta asünung, kidangji la kinütsü, chiyongtsü, sanya tinya agi poktepa, mesüra sanya tinya agi poktepa, rongsen senutsü, alitsüba ja ni bilem nung takoktsü liasü ta angateter. Saka Elishai iba sanya tinyabaji meinyak saka Elishai, Ne kidang kechi lir? Ne ket nung kechi lir? Aser tetsürla ashi, Aya, kecha maka ja odang, ta ashibaji, Tutsü pongdang ka dak alaka, ozü kidang kecha maka, ta lai langzü. Aser iba mapang nung otsü jagi dang, iba otsü dang jembi alura bangla, iba mapang nungji lar kidang akaba ajunga agi sensaker aser kanga dang timtemba tamaitsü kaji tutsü pongdang ka dak ala, tang chiyongtsü asünga maka ta shibaji asenoki angutsü. Ni kecha maka ta. Mesüra ni akabaji kanga ilara ja ta lai ashiba amai lir. Mosai pa Tsüngrem tenzüktsü atema metemsa ta shinüdang, pai nungnanga Tsüngrem den nungtepa o jembidang, Anitet tapu 4 tukong 1 nungi 2 ta shinung asüng angutsü. Idangto Tsüngremi Mosa dang ashiba kaji kechi, Mosa, ne ket nung kechi lir? Mosa, ni na balaka yanglutsüdi. Mosa, ni na temeranger sepai ama kümtsüdi ta mashiogo, ne ket nung kechi lir? Mosai ashi, mechi ka dang lir. Mechi ka dang lir, achok ka dang lir, ordinary mechi ka danga ta asüba amai ashi. Aser iba mechiji Tsüngremi moatsü nung, iba mechi jagi temerem tzüyim nung azük nung sadang, ibaji amer sanya tinya mapatem inyak, aser iba mechiji tanitsü asoshi, anitsü asoshi tongtibang ka sanya tinya aika inyakba asenoki angutsü. Kecha maka ja, tutsü pongdang ka dang lir ja, ta lai ashi. Hai, süra na tali nüngdaktsü aji, ta mashi. Aji dang ashi. Dawid chubai Goliath den rari aoba mao nung, Tsüngrem o nungji aji shia maliang saka asenoki bangla 1 Samuel tapu 17 tukong 40 nungji bangla bangla, Dawid ket nung akaba ajunga jagi shiküp lijak dang ka liasü, sling. Shiküp lijak dang ka liasü, kecha jenjang makaba, aser lung tejang pungu shia arua bener aoba asenoki angutsü. Aser iba jagi nisung jai namai ka nokdaka aliba, temenen tulutiba ka, tetsübutsü temenen ka laodaktsüba angutsü. Kecha maka, tutsü pongdang ka dang lir, ta lai langzü. Elishai ni bilem nung ozüng ka dang agütsü nung, iba tutsü pongdang ji aika kümang ta asünung, Elishajibo ain tesüngmangtsü akaba nisung, aser Elija indang double temoatsü agiba nisung ka asünungji, pai odang o ka dang jembi nung, tutsü pongdangji aika akümtsü koka lir sür nung, ano Elishai iba amitsürla nem mapa ka agütsü. Saya tiya taküm nung atalokba ya, kecha mesüdangbo saya tiya ya mataloker. Nai aser ni kechi inyaktsü akok, Iba mapajibo na inyaktsü, nai aser ni meinyaktepa nung, Tsüngremi sayati inyaker ta asenoki aiben jembir aser aji shitak lir. Anungji Elisha jagi iba tetsür la nem sayati inyaktsü atemaji la nem mapa agütsüba asenoki angutsü. Kechiaser Yisui mezüngbuba Kana yimdak, tzü agi yi kümdaktsüba tua, muri trok alibaji tzü agi asüngtsübajibo, kilirtemi inyak, tzü jagi yi kümdaktsübajibo Yisu inyak. Anungji tetsür la dang ashibaji oang aser yamai inyakang ta asenoki ashiba angutsü. Kidangi oang, aser ner kidanger kiyonger nungi pongdang tazüng apuang, meshiang, pongdang tazüngji meshiang. Idangji Elisha ashi oang, aser ne kiyonger ajak nungi pongdang, oda pongdang tazüng apuang, mapang tatsüka atema apuang. Ishika dangbo maputsüla. Aya, jangremtsü iba jaji. Pongdang tazüngji apuang. Tang kela alima ya sünga pongdang dang aoya. Ner kidanga kecha makaka pongdang tazüngbo aika agütsüogo. Pongdang tazüngji tanü putu ama imagine tesüma saka, par mapang nung pongdangtemji timba ka aji lung agi chitepba kar liasü. Aser clay, ali tajung agi yanglubatem liasü. Tanü ama aji plastic agi yangluba pongdangtem merepshia akaba ama imasü. Aser iba pongdangji kidanger kiyong nungi apuang, aji ka. Aser Elisha ya shiba o tajung ka yangji noktsübaji, kechi shia lir süra bangla, ishika dangbo maputsüla. Ishika dangbo maputsüla. Anungji temulung oluang, tamang kang, aser iba nungji iba sayatia taloktsü asoshi na shilem agiang ta asüba amaji tuluka inyaktsü atema asenoki yangji angutsü. Anungji ishika dangbo maputsüla ta yangji oji kanga junga shia lir. Lar kibong nem nungloktsüba mapaji yangji asenoki angutsü. Tantsü ya iba tetsür ya, tebilemtsüji, kinungpo asü, mangyimba mapang, sentsü aika lir, aser jabaso ana dang limaji tena, alar ama beneroti ta asüdang, tekolak jai kechi anga mebilem mayimjemi aliba mapang ka asütsü ya. Aser kidang tajitsü kecha maka ser, ya dang nükla dang yarudang amaji. Kidang tajitsü kecha maka ser, ano kena ajazü ta südi, ao nung aji o tajung kodar. Ajazü, kidanger kiyonger dang, pongdang, akaba junga, tanü ama nang tena malia ta nishiogo, ibaji pongdangji apua senzüdang, kiyonger jai kechisa shir litsü, na ya kechi atema pongdang ya apur ta südang, kechi langzütsü aji, tutsü atema nung tutsü maka. Anungji aji apua südang, ni bilemer kiyonger kar, odang o nungtra tekera kar ibo. Aitia, tera ka chula meshidaki kümer asüngkoda tantsü ya. Tekolaki tera azü atua asüngkoda. Alanla kur ja ulura ja mangyimer. Aser sentsü pai ka tanur tang benur dia aser ta asüdang, tang chula kiyonga junga nung pongdang apua senzüba yabo ya, tera ka tama tarir maya do ta kar ibo bilemer litsü. Saka lai tamang agi pongdang tazüngtemji lai benden aser kechi inyaktsü shia lir ta süra bangla, kibong nem inyaktsü agütsübaji, number 1 ji, pongdang tazüng bendentsüla, ishika dangbo masütsüla. Number 2 ji, kiji shibangtsü. Aser kiji shibanger, par jabaso ana teyari agia, pongdang nungji, tazüng nungji tutsüji shiyoktsü ta iba mapaji agütsüba asenoki angutsü. Aser la jagi pongdangji aika benden südi. Aser pongdangji aika bendener külen, iba pongdangji nungji kechi teinyaktsü agütsü, iba teinyaktsü agütsüba to asenoki angutsü. Aika bendentsüla. Tsüngremi asenok yariba ya kanga tongtibang lir. Tsüngremi asenok anepaluba ya kanga dang tongtibang lir. Saka nai kenü danga na sasa teyari kecha meyaridang, na sasa kecha meinyakdang, ta aser Tsüngremi yaritsübajibo, ajibo keni tamaji mapa lir. Ni anogo tepiyong mejanga agütsür, aser Tsüngrem nungi alirongsen temoatsü yimla agütsür ta asünungbo Tsüngremi ya yaritima. Ni shiranger, aser kenü danga sarasadema masür, chiyongtsü tila kata ka sasa control masür, mozü shidak anepalu masür, ta aser Tsüngremi sayatia inyaktima. Ni khuret aika lir, aser iba khuret atema, kenü danga, ni shisa makidang, ni khuret mebendang, ta aser Tsüngremer sayatia taloktima. Iba tetsür la nemji, oda tesüngmangtsü mapa ka agütsüji, saka lai oar iba mapaji inyak. Aser iba mapaji lai tanur anaji anir külen pongdangji sarudena inyakbaji asenoki angutsü. Tutsü pongdang ka. Ajak ya kechi sütsü aji. Ajak ya kechi sütsü. Tanur ana anir, tutsü pongdang ka ajak ya kechi sütsü. Saka na, yangji Tsüngremi kongshira sayatia inyaktsü asüngdo. Iba jagi ang asenoki, tanur tila kati, amtsük pungu, aser angu ana. Iba akaba nungjagi Tsüngremi moatsü nung, Yisui moatsü nung, mi pungu chirang meloktra na nünga ta asenoki angutsü. Samson ket nung kechi liasü? Katu teküm ka liasü, ta sür laishiba jagi. Katu teküm ka dang pa ket nung liasü, ta asenoki laishiba nungji angutsü. Aser iba katu teküm ka jamer, pai Palestine nunger den raraba, Palestine nunger katu teküm ka jagi mirijang ka tepset, ta laishiba nungji angutsü. Tesüngmangtsü pelasüta iba tetsür ya, temulung olushir, tasüshir, la inyaktsü akokbajibo, tutsü shioktsübaji. Saka tutsüji koda mushia aotsü, koda renloka aji la mapa masü aji Tsüngrem mapa. Anungji ni imagine asünung, tutsüji pongdang tila asünungbo. Laishir kar ashir pongdangji tulu asa ta aser, kari tila asa ta aser, koba sangsang, tila liasü, tulu liasü ta asüba parnoki aji ashir südi. Saka pongdang nungji, otsü yim nungji, lai meshili, shiokli, inokli, agütsüli ta asüba noksaji ka adokerji. Anungji, tanur anaji anir külen, taktang telung jagi yir, ashiba amaji, taktang telung jagi yir külen, idakji, lai pongdang nungji, tutsü to shioktsü atema iba tangatetba mapaji inyaktsü lai tenzükba angutsü. Süngmang süta, saka pela süta, odang ken nei, ken film dang ama. Ni film nung, la ket nung tutsü pongdang to lir. Pongdang ka. Ka pongdang ka ta waji. Aji lir. Aser tazüngba pongdangji, ta jabaso ya tesülenji ka liasü. Iba jagi pongdangji agütsür, lai benarutsü, shioktsü. Aser jabaso kaji tejaklen liasü asütsü ya, ni film ba dang ako. Aser iba nemji agütsütsü, ano meshitsü, inoktsü, agütsütsü ta, tepenla penlar, tetama tamar, tepangka pangkar, aser nüksa lua, ano Tsüngrem danga tenüng asanger, saka kena, ano odang nunga tetsür, aser kena amitsür ka shisa bulua liji, aji tesüngmangtsü ariteba nungera litsü film ya. Kechiaser maki madangsa ta lai inyakra litsü aji. Anungji chola meshitsü inoktsü, meshitsü inoktsü ta asü ter banga mer banga litsü ya, tanubu sangji. Lai meshitsü inoktsü, aser agütsütsü meshitsü inoktsü aser ta takaji yok nung, pongdangji meliasü. Anungji lai, ano pongdang ka koa, laishiba nungji otsü shia lir aji. Aser jabaso ya ashir pongdang tazüng mali. Aser idangji iba pongdang nungi tutsü ayimbaji anen. Pongdang tazüng meliasü, anungji tutsü ayimbaji anen. Na ket nung kechi kar, aya, pongdang ka dang lir ja tutsü, kecha maka ja, ta mezüngbo langzüba to, tangbo chokola iba tutsüji pongdang aika takdangji sünga nang tener alitsü akok. Ta asüji aji bendena yur külen pongdang to lir, ano ka meshi nung, jokla mali, ta süroba ya nokshidang nung, tutsüji jokla malua ta shia lir. Aser tutsü ayimbaji anen, aser yangji tangatettsüji aika lir. Ni tazüng melira bangla na, tang ya. Tsüngrem o anga aru, sentepi. Sentepi arur külen Tsüngrem o angatsü atema mesüra tekülemi aru. Tekülemi aruaka temangji menaliaka sa, tanur atema bilemer, rongsen atema bilemer, kiujen tesüdak atema bilemer, gari atema bilemer, mesüra bangla, ano asüng yanü teinyaktsü atema bilemer ta süra bangla, aji na tekolak sünga lir nung, tekolak sünga aliba nungji, Tsüngremer temoatsüji aitsü jaka mali to. Kodang pongdangji akima, tutsü ayimbaji anena ta süraji. Saka asenok tazüngla kümer külen, na sasa ka sasa, Paul ya shiba ama, tazüngla kümer, ni metetba, ni ya shiba dak reja ama izüngsha, ta Yisui pa sasa tazüngla kümer alidang jang, Tsüngremer temoatsü, Tsüngremer sanyati atema atalok. Aiben asenok tekülemi arudang temoatsü manguba kaji, na süngja süngra aru nung, koda ser nai temoatsü angutsü. Jokla tutsü ayimbaji, kü kongshoktsü, Tsüngremi aji asabo yimsha meyoktsü aji. Anungji, tutsü ayimbaji sünger külenbo ajak anenba ta asüdangji, asenok atema tangatettsü ka lir. Keni kecha maka, ta la ya shia odi. Temeimba tianu taküm nung na. Ni kecha maka, ta la ya shibaji, kecha maka oda tutsü pongdang ka danga. Ta asübaji, asenoki aiben jembiba ka lir. Ner kidang kechi sa maka, aji nai odang züludang nung aika lidago, ner kidang makabaji aika lidaji. Ner kidang aika maka ko. Saka meyipangjo, meyiper ner kidang kechisa aka. Aji züngdanger mezüngdanger. Ner kidang kechisa aka aji züngdara bangla ner kidang aika kar. Ozü kidang kecha maka ja ainger. Tutsü pongdang dang ka lir ja, ta asüdangji. Aji teperi ya to, ta Elisha ya shiba maya oya. Mosa ket nung achoka dang lir, aji teperi ya to. Aser Dawid ket nung shiküp lisadang ka lir, aji teperi ya to. Aser Samson ket nungji katu tekümdang ka lir, aji teperi ya to. Anungji ibaji amshia, Tsüngremi mapa inyakaji. Aser tutsü pongdang ka, tutsü pongdang ka. Ner kidang ne taküm nung akaba aika lir ja. Nai kanga dang jenjang ila bilemaka na akaba aika lir. Aser iba nungji Tsüngremi mapa inyaktsü koka lir. Iba pongdang nungdo bendener külenaji, pela süta, ano tang ta tutsü to nanga yur külen, ano Elisha dang ya semaru. Aser Elisha dang ya semaru külen, la ano aji kechi asütsüji ta aji bilemaru. Aser kodang pongdangtemji sünga liasü, lai lar jabaso dang ashi, ano kü dangi pongdang ka bener arung. Aser pai la dang ashi, joko pongdang mali. Aser tutsü ayimbaji anen. Idangji tukong 7 nung, la Elisha dangi aru, aser Tsüngrem nisung dangji ashi, kechisa atalok aji ashi, aser Tsüngrem nisung jagi la dang ashi wang, aser tanüng, aser tutsüji yokang, aser sentsü awang, aser külen tanüngba madak na aser ner chir taküm liang ta yangji shia angutsü. Taküm liang ta shia angutsü. Or külen tutsü denji jangrema liang. Or tutsüji lirji aji yoker külen chiyonga jema liang ta Elisha masha ko. Elisha instruction ji kanga jungur de. Number 1. Tutsüji yokang. Ayoktsübaji na mapa asütsü. Tanabuba nung ayokba sen nung jagi mezüng sentsü awang. Mezüngbuba sentsüji awang. Tasembubaji kechi, tanüngbaji ner sena ajaki taküm liang. Aiben asenoka koda masüdang atsü aputsü ya süteper. Nisungra asenoki ajak teti dang peria makarji. Saka aiben asenoki tangar dang meshia aputsü ya asüba mapang nung, aji apur külen ita sen ngura agütsütsü ta bos, ita sen ngurbo aji magütsüba agi rara atener. Tsükchi ayimer. Saka kodang ka ita kümdir dangji tamasa sentsü yaotsüba ta asübaji yangji shia lir. Mezüngbubaji yokang ayoktsüji na mapa asütsü. Yoker sen arubaji na sen masü ko ta shirbaji lishai. Tamasa sentsüji awang. Tanüngbaji na sen aja ta yangji shia angutsü. Yamaji inyak. Yangi taonung shirnok kisa anga lir, ken ano temulung tatembangsa ya angadaktsüner. Kecha maka tutsü pongdang ka dang lir ja. Tutsü ya kechi? Tutsü ya Tejen Lai nungji chuba shimdang mezütsüba tutsü. Ainker shimdang mezütsüba tutsü. Aser tutsüji taneptsü atema amshi. Tasen Lai nungji tutsüji Tanela Temeshi den sendakteba lir. Tutsüji meraktettsüba, meshitettsüba, Yisu asütsü mapang nung meshitettsüba, iba nungji shia lir. Aser Tasen Lai nungji ano arogo nung tangpurtemi shirangsang dang tutsü mezüjang, taneptsü angutsü ta shia lir. Temeimba adianu asenok ner kidang kar kodi, saya tia ya tanga nung mebushia, ner kidang kar. Ner kidang Tanela Temeshi mapa inyaktsü akok. Tutsü, ner kidang taneptsü angutsü akok. Aji tutsübaji ibaji lir. Ner kidang na meshiteta sanctify sa alitsü takoktsü. Aji Laishiba ashir. Aya, ozü kecha maka ja. Tutsü dang pongdang ka lir. Tutsü pongdang kaji teperi aja. Yangji Tsüngremi sayati inyaktsü akoktsü ja. Tsüngremi moatsüra bangla Tsüngrem nem bendang atsüra pa inyaktsü ja. Temeimba adianu, asenok taküm nung maka ja, meperi aja, matung aja, ya kiner aja, ya kodang anentsü. Saka meyiper bangla bangla, aya, kecha maka ja. Ta, tutsübo pongdang ka lir süng masür do na, ta. Asenok Aor otsü nungbo yamai ya shitebaji. Aser Elisha shibaji aji teperi ado, ta shinerba ya. Yangji Tsüngremi mapa inyakra bangla aji teperi ado. Ner akaba nung, na sempet tila ka dang lir ja. Kecha masü ja. Na tangar ama, odang nai jembi shinü mesüter saka nai ayabu inyaktsür ja tila ka dang aja, kecha masü do. Tsüngrem tenzüktsü nai aika meinyaktsü ja, kecha masü do. Tsüngrem nem ni tila ka dang agütsütsü ja, kecha masü do. Aji teperi aja. Tutsü pongdang ka. Iba nungji Tsüngremi kongshirbo sayati ya jenti adok. Na akaba sempet, na akaba tamang, temeimba adianu tamang tila ka. Yisui kechi ashi, chibijang teka danga tamangji lira bangla, tenemba indokteta ta shia do. Tila ka. Tamang tila ka nungji nai temulung malemer sü. Tamang tila ka nungji nai aji bendang atsüra Tsüngremi na dak kü dak mapa ya. Aji Yisu ya shiba o lir. Yisu dak amangba ya tulu ka makazüker amangba dang ama sasüng. Saka nai, na tamang ka nung, nai ibaji inyakra bangla, tutsü pongdang ka. Taküm nung ner kidang kar kodi. Ne taküm nung kar kodi. Lir ko. Aser yaji Yisu nem bendang agütsür. Aika yangji ajangzüka temoatsü angutsü amangang ma ta iba Tsüngrem o agi ayongzüker Tsüngremi asenok ajak moajang. Ni tenüngsang agütsüdi. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Onok ket nung makaba dak ranglokba nisungtem masü. Saka onok ket nung akaba, ozü kibong ket nung aliba, kü dak aliba, aser kü nem agütsüba temoatsütem züngdanga, iba nungji Tsüngremi sayatia inyaktsü akoka ta amanga, tutsü pongdang ka. Iba nung Tsüngremi sayatia inyakba ama, mesüra katu teküm ka nung Tsüngremi sayatia inyakba ama, mesüra Mosai amaliba ajok nung Tsüngremi sayatia inyakba ama, onok ket nung akaba sempettem, onok ket nung akaba rongsentem, onok ket nung akaba sen, onok ket nung akaba kidang akaba temoatsütem, ajak onoki na nem agütsür, Tsüngremi yangji sayatia inyaktsü akoka ta amanga, iba Tsüngrem o tembangdang onok tamang oludakjang, aser tila ka akabaji, ne sentsüwangshi asoshi lidakjang ni ta, moaja, moaja, moaja sarasademer, ne mulung sangma. Amen.